Siin esitame teile 12 taolisi lühinäidendi, mille teemaks on sõnasõjast kinni haarma. No nii, et see sõnasabas kinni haarama tähendab siis seda, kui sa hakkab midagi paha ütlema. Ja siis lõpuks saad sõnasabas kinni nagu, et ütleme, mine puuna seda näeva. Või sukkes sarnasteks. Et siis jah, Lauri räägib edasi, mis võimab. See näidend baseerub täpselt iga meie vahendine elule, kuidas käib meie eluvahendines. Ja oli üks ilus kevadene hommik, rannil tuli mõte. Mikael! No? Mikael! No räägi paks. Teeme pinksi. No ei pinksi. Kuule, teeme pinksi. No mille? Just saia peale. Oh, niin kyllä.